Loite ho, tuni nikhon jong thusim thah khat ana ngaikhom kit u hite. Tuni thusim sei diu a film min hi My Blind Date with Life, 2017 kum a release ana kibol chu ahin, chule thusim hi atahtah ahin, nuijat aumin, lungset aumin, ajona chan ina vet kit ding uvin ikitem uve. Movie kipat ahin, restaurant thupi tah khat a natong ho hi ahung kimu uvin, amaho jong athao anom thei lheh jeng uvin, pasal khat Sam kitipa jong chu athao anom in, hitichun duty kichai hin in lang ahung jon in, in ahung lhun ahin aman jong hiche lai restaurant mun a anatohna mun a thil asem ji ho chu asem in, anu apa asopinu hi anehsah tan ahi. Anu le asopinu chun akipahpi lhon in, athanoppi lhon in, ahinlah apa vang chun athanoppi pon, hiche lai mun a na atoh chu ana deipeh pon ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, Sam jong natong ding hin ache kit tan, anatohna mun uva class ahin lah pet uva hin, lekha khat ahin simsah tauvin ahile, ipi ti ahitam hiche a kon chun amit ahung thim in, avet jouse chu ahung blur lha jeng tan, normal in 5% bou hi ahin mu tan. Hiche phat chun aman jong anu le apa kom chun aseijin ahile, anu le apa chun doctor in apui lhon in, hitichun avetsah lhon tan ahile, doctor pan phat chomkhat acheck jou a chun anu le apa kom a chun, Sam amit teni hi ana ahi, hiche anatna hi kijen dam thei lou ding ahi tin ahin sei tan ahile, hitia ahin sei chun apa jong akipatdoh in adalha tan. Hiche jou chun Sam anu chun achapa chu akol in akap in, hitichun doctor pan jong amit chu ahin vetpeh kit in, amaho jong in lang hi ahung kile tauvin ahi. Amaho jong in akile nung uva hin Sam chu khomu thei behseh ahi tapon, hitichun lunggel nommo tah chun aum in ahile, asopinu chun apona behseh jeng in akol in akam in akap tan ahile, Sam in asopinu kom a chun, kamit hi abonchan athim pon, 5% kamu thei nalai je, mi vangpha tah kahi e tin aseijin ahile, asopinu in Sam kom a chun, ahipoi ahe o, ipi nalungtup ham, ipi nahi nom ham, seiyin kakithopi ding nahi e tin asei tan ahi. Jing nikho hi ahung hi tan, jingkah ahin Sam chun anatohna mun chun atong go nalai jin ahile, anu le apa chun ajahda in, ajahda vang chun ama chun atong go teitei jin ahile, hitia atoh go teitei phat na chun Sam apa jong chun lekha khat hi ala in, Sam chu ape in, hiche simin atin ahile, Sam chun 5% bou amu thei ahi jeh chun hiche lekha neocha cha kisun ho chu amu thei tapon, ablur lha jeng in asim thei tapon ahile, apa chun, hiche bon sim thei lou a, hiche lai mun a iti natoh ding ham, ipi ti class nalah ding ham, atin adalha tan ahi. Apa in adalhah jou chun aman jong anu kom a chun, henu lungset tah in hiche lai mun chun neitohsah in, class neilahsah in tin atao tho jeng tan ahile, anu jong chun anoppeh tan, hiche jou chun ama jong class la ding hin ache tan. Class alah nauva hin a teacher pa thusei ho chu ama in ahet vang a chun hiche lekha amu thei lou, mi amu thei lou jeh a chun asut langsang chu ahahsa in, hitichun akijih doh peh in, hiche akijih doh ho jong chu amu thei lou jeh a chun asun khel vel jeng in, hitichun hoitah in jong asun toh thei pon ahi. Sam in jong athil sut chu mu tei ding atin, glass power um ho hi amangcha in ahinlah amu thei deh pon. Hiche pet don tah chun a teacher pa uvin ahil nau, ahilna chu aman jong phatecha ngai tei ding hi atin ahinlah, hiche a school sung uva chun abang in kengkoh ta gin ahilou, khainai lhai gin u, thil ipi ipi abol ham hiche ho gin chu ahahsa lheh jeng in, a teacher pa uvin ahilna chu aman phatecha ngai ding ati vang chun angai thei tapon ahi. Hitichun phat ana che che in, nikhat hi Sam jong chun restaurant mun khat na interview galah ding, restaurant mun khat na natoh ding ati kit tan. Ama jong ache tan, interview hi agala tan ahile, amit thim jeh a chun, thil amu thei lou jeh a chun ana dei tapouvin, hitichun reject ana bol uvin, ana pansah tapouvin ahile, ama jong lunggel nommo tah hin in lang hi akile tan ahi. In alhun ahin aman jong amit thim jeh a ana toh nomna ho a jong alah lou dan u chu ahin gel in, hitichun tua pat koimacha hiche kamit thim hi kaseipeh lou ding, kahetsah lou ding ahitai tin aseijin. Hitichun asopinu toh restaurant a natoh ding ati lhon in online hin ahin hol lhon tan. Ni ijat ham ahol jou lhon ahin restaurant khat hi ahin mudoh lhon tan ahi. Hiche amu lhon phat na chun hiche lai a chu ache ding jongle interview alah masat chu ngai ding ahin. Hiche chun asopinu chun interview alah tengle ipi ti abol ding ham, ipi ti um ding ham, ipi sei ding ham ti ho chu ahil in. Hiche ahil jou a chun interview akichai tengle chibai aga buh ding dan hi aga thosah tan ahile, Sam jong chun thil amu thei lou ahi jeh chun chibai aga bol tan ahile, asopinu hoilai ham khat chu akikhoi kha tan. Asopinu jong chun ahethem in, asopinu chun hiche lai chu ahipoi, anoi lang joh ahi tin aseipeh tan ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, anu le asopinun jong Sam chu interview la ding ahin apui lhon tan. Amun alhun ding kon uva hin amani jong chun ichan ham hiche le chun manager pa toh nakimuto jeng ding ahi tin aseipeh in, hiti chun Sam jong chu direct in ache tan ahile manager pa toh ahung kimuto lhon tan. Manager pa toh akimuto lhon phat na chun manager pan jong Sam chu restaurant chu itobang bang ham tia vetsah ding tin apui go tan ahile. Hiche pet don tah chun James kiti pasal khat hi ahung lhai phei in, James chun manager pa koma chun, Sir, konta khat masanga hung lhung ding kahung vaigeh ahitai. Kavaigeh na jeh chu gari kahung accident kha jeh na kahung vaigeh ahi tin aseijin ahile. Sam jong chun, Henge ba, hiche thu chu kana ja e tin aseijin, chibai akiboh lhon in. Manager pa jong chun teni koma chun, Aphai aphai, hung lhon in, restaurant chu navetsah lhon tange atin apui phei tan ahi. Hitia ache pet uva chun manager pan jong Sam koma chun, Restaurant a hi ipi dinga natoh nom ham, natoh nom na jeh neiseipeh in atin ahile. Sam jong chun, Kapa upa in restaurant khat hi ahong in, hiche chun eipui in, na chomkhat hi katong in, hiche a kon chun restaurant a hin na kahin tong nom in, ama koma toh ding chu aboi thim jeh chun, hiche jeh na hi mun chom kahol e tin aseijin, amaho jong ache tauvin ahile. Mun khat aphah uva chun kiheilutna ding hi ahitan. Hiche a kiheilutna ding chu Sam chun amu lou jeh chun ache paipai tan ahile. Manager pa chun lang hih o atin ahile. Sam jong chu kihetsah tah chun akihei phei kit in ache kit tan ahile. Amu thei lou jeh chun ahung kipal tan. Aloipa James chun atuh man in, aloipa jeh a chun tol in alhu man tapon ahi. Manager pa jong chun room khat a chun apui in, hiche lai room a chun housekeeping numei khat hi ana um in, room chu avetsah in, chujou chun kitchen room lang hin apui kit in, kitchen a chef khat pa hi akimutosah kit tan ahi. Chef pa toh akimutosah vang chun chef pa chu kicheh tah in jong amu pon, thil ho jong kicheh tah in amu pon. Ahinlah Sam chun hiche lai kitchen sunga na kitong gin ho chu nasatah in aja in ahi. Hiche lai mun a chef pa min hi Kron ahin, Kron hi mi strict tah ahin, hiche lai mun a natong ho hin kitup chet chet a na atoh diu hi ana deipi in ahi. Hiche jou chun manager pan jong Sam le James chu restaurant sungin apuilut in, hiche lai restaurant sunga hin table 15 aum in, hiche hi jan seh le hin adim seh seh jing jing uve tin aseijin. Hiche lai mun a alamkai pau chun manager pa chu akou phei in, hiti chun akilhondoh lhon in, akihoulim lim lhon in ahile. James chun Sam koma chun, Ipi pi jong asei hijeh a kahethem thei hih e, nangin nahethem em tin Sam chu aga dong tan ahile. Sam chun James koma chun, Kahethem thei hih e, nahethem thei louna chu naneo a pat hitobang pan ding hi nagel thupi behseh lou. Nung masanga jong numei ho toh nahung kimuto kit nanamseh e. Ju jong nahin don kit, nakam jong namseh kit. Nalai nahung lhun a jong housekeeping nu nahin deichat kit. Hiche ho jeh a naneo a pat nana gel thupi lou jeh a nachuti chu ahi. Kei hi nei kivet in, kei hiche lai mun a kapan nom jeh a online a jong ichan a kakhol a, ichan a kahol hitam. Hiche jeh a hi kaboi lou ahi tin aloipa chu kichehsah tah in ahou tan ahile. Hiche pet don tah chun manager pa chu ahung tan. Manager pa jong chun hiche asei chu ajah in, amani koma chun, ama hin ba agel thupi behseh lou, ahung masanga jong online a avet lou atin, hiti chun Sam chu mun khat in apui in atoupi in, hiche chun Sam le James chu hiche lai a natong ding hin aphatsah peh tan. Hitia aphatsah peh phat na chun Sam jong adingdoh in, manager pa jong chun chibai kibolpi ding atin ahile. Sam chun kho amu lou toh hiche chibai kibol ding chu ana hepha tapon, hiti chun adindoh doh chun apam lang chu ajon pai jeng tan ahile. Manager pan jong hitia Sam aum chu ave in alung adong tan, alung theh tan ahi. Sam jong apam lang gei hin anu le asopinu chun ana ngah in, ama jong hiche lai hotel a natong thei ahitah jeh chun anu le asopinun jong akipahpi lheh jeng lhon in, hiti chun hiche lai a kona a in mun u chu akigamlhat jeh chun, room khat chu rent a akilah lou jeh aum tapon, hiti chun anu le asopinu jong chun aumna ding room khat hi alahpeh lhon in, asopinu jong chun hiche lai room chu asuhtheng peh in, hiche lai room a kona ache ding dan thil jouse, abol ding jouse jong chu ahil soh kei in ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, Sam jong hiche lai restaurant mun a hi ache masat pen nikho chun asopinu chun restaurant pam chan chu aga thah in, hiche nikho chun manager pa chun hiche lai mun a staff mi 300 lah chun mi 30 hi athah ahiuvin, athah ho chu training hil ding atiuvin, hiti chun manager pan jong chun thu ipi ham hi aseijin, hiche pet don tah chun James chun hiche lai mun a nungah melhoi tah khat chu amit a hin ana kihoupi in, hiti chun a phone number hi ana kithum in, numeinu jong chu ahan hiu hiu in, James in jong Sam chu akiu chun aga tan in, Vetang na sopipa in, hiche lai nungah melhoi tah khat nakimu kit ta ahi tin avetsah tan. Sam jong chun ave in ahinlah, kho amu theilou jeh chun amu pon, hiti chun manager pa thusei chu angai kit tan ahi. Chomkhat jou chun manager pan jong hiche mi 30 ho chu achom achom in ahin lhengdoh kit in, Miss Anna in ahil ding ho chu Hina, Sam, Tim, Irina, Asghari, chule James amaho hi ahiuvin, hiti chun aman jong room khat hin apuiyin, hiche lai muna uniform ho hi avonpeh uvin, hiti chun hiche lai sunga ipi ipi bol ding ham ti chu hilna hi ahin nei pan tan ahi. Amasapen a hin Miss Anna in jong hiche ho loi chu housekeeping ho bol ding hi ahin hil tan ahile, chomkhat jou a hin hiche ho loi jong adin adin jeh uva chun akhop behseh jeng uvin, atou go uvin ahile, Miss Anna chu ahung kisen in, hitia chu staff ho atou ji ngai pouve tin, hiti chun ahin hil hil in, ajona chun, hiche ho nabol chai teng leu, nathilbol hi phanam pha hinam, nungchon un lang ve uvin tin asei tan ahile, Sam dinga chu hiche ho amu theilou jeh a chu, hichu bol hen lang hile, abol chai teng chule ipi ti avet ding hitam, ama ding chun aboi lheh jengin ahi. Miss Anna in jong hiche ho loi koma chun, hiche thilbol hi kontaka khat khat bou ahin, ahinlah nangho dinga tuni nikho hi first time ahi jeh in ahin, kontaka ni kahin lo ding, kontaka ni ibol diu ahi. Hiche jeh chun room chom cheh kimat uvin lang, khat cheh in hin bol uvin tin asei tan ahile, alangkhat a Sam chun glass lentah pi hi ana not in, hiche anot vang chun amu thei pon, ama jong chun magnifying glass hi amang cheh in ave in, ahinlah amu thei deh pon, anot in ahile, hitia aboi pet chu aloipa James chun ahung mudoh tan. Amu phat chun anuija behseh jengin anuisat in, aloipa koma chun, ipi boina nanei ham seiyin, kakithopi ding nahi e tin aseijin ahile, Sam in jong aloipa koma chun, ahipoi e bai, normal a 5% bou kamu thei e, hiche thu hi lamkai ho komin seidoh hih in tin aseijin ahile, aloipa chun kaseidoh ding nahi e tin aseijin ahile, Sam chu akicha in, James jong chun Sam koma chun anuisat in, kicha hih ta bai, koimacha koma kaseidoh lou ding nahi e, hiche glass suhtheng dan hi kahil ding nahi e tin, hiti chun amasapen a hin spray hi kapkhum in lang, nakapkhum jou teng le pon a nanot ding, pon jong chu aneo hilou ding, towel len ho ahin not in, teng chule ngimset jeng ding ahi tin aseijin, hiche nanot chai teng le hiche pon chu sopna ding lah in koi in tin ahil in, hiche abol chai hon phat na chun amani jong ahung kijotdoh hon tan ahi. Hiche abol chai hon phat na chun amani jong ahung kijotdoh hon in, Sam in jong James koma chun, kapate khat in jong restaurant khat anei in, ahung in hiche chu kin jong katong in ahile, hitia kaboi phat na hin eina dei tapouvin, eidei lou uva kon chun kin jong tohna ding kahe tapon, hiche kalunglut jeh a hiche a kahung toh jeng ahi e tin aseijin ahile, aloipa James jong chun Sam chu amit asinsah in, hiti chun hiche lai muna thilbol ding dan ahilou ahile, step hi ijat vei ichot na ahile, kal ise ahile, kaldoh ham, hoilai iche ahile, kilhung ham ti thil jouse chu aloipa hi ahin hil tan. Hiche ho ahil jeng vang a chun James hi mi engse khat ana hi in, step khat chu gup vei chon le chun nalhun jing ding ahi tin ana seijin ahile, ama jong chun gup vei achon in aga che got tan ahile, hiche step chu sagi ana hi in, hiti chun ahung kipal lhu in alhu tan. Alhu a chun akeng akisuhkhah in aman jong glass amang cheh in ana kijen tan ahi. Hiti chun phat ana che che in ahile, nikhat hi numei khat hi hiche lai room khat a chun ahung um tan. Hiche lai room chu Sam hin ave tan. Sam jong room sunga aum pet na chun hiche numeinu jong chun Sam chu ave in ahile, adei lheh jeng in, hitia adei chai phat chun ama jong Sam masang chun ache in, avon chu asut lhah in, sagoh keu chun aum tan ahile, Sam chun kho amu pon, kho amu lou jeh a chun numeinu koma chun, thil dang nadei be ahile neisei be in atin, hiti chun a trolley akisot in adalha jeng tan ahile, numeinu jong chun amasang tah a hitia aum vanga adonda jeng chu kidang asa lheh jeng in ahi. Hiche jou chun Sam jong pon ho hi room khat a koi ding atin, hiti chun pon tamtah pi achoi in aga koi tan ahile, hiche lai room chu ana che khel in bathroom khat hi ana lut kha tan. Hiche bathroom a chun mi hi ana um in, ama jong chun aginmo thim phat na chun, sorry, sorry atin ahile, hiche bathroom a um chu hiche adeichanu numeinu chutoh aloipa James chu ana hi tan. James jong chun Sam koma chun, O mingol, kei kahi chu o, atin ahile, hiche numeinu chun, nahung jao nom ahile amun ong nalai e, atin akouvin ahinlah Sam chu anom pon adalha tan ahi. Jing nikho hi ahung hi kit tan, Sam jong kitchen sunga kong sop hin ahung pang tan ahile, kitchen sunga pasal khat pa chun Sam chu ana ve jing in ahile, atahsa sunga boina khat um ding hin agingmo in, hiti chun hiche atahsa sunga boina chu ipi ham hetchetna ding chun Sam kom in ache in aga dong tan ahile, Sam chun hichepa kom chun asei nom thim pon ahinlah hichepa chun, sei in, koimacha kom sei pong kate, kithopi thei hi ahile kakithopi ding nahi e, tin aseijin ahile, Sam chun, Ipi boina kinei da ding ham, kakhomu kichang lou hi aboi, atin ahile hichepa chun, ichan a boi ham tin adongin ahile Sam chun, ichan a aboi boi lou vang chu kasei thei poi atin adalha tan ahi. Hiche langa chena chun numei o khat hi ahin ja tan, aman jong hiche o aja a kon chun hiche numeinu chu amu thei lou vanga chun alungsunga hin ahin lungset tan. Hitichun vet ding atin ahinla amit a blur jeh chun amu thei pon ahi. Phat ache chen ahile nilhah hi ahung hitan, ama jong aloipa James toh alhai lhonna chun suna numei a o ajah nu alungset dan chu alim amel amu lou vang chun aloipa James kom chun asei tan ahi. Jing nikho hi ahung hikit tan, amani jong duty in ache kit lhon tan ahile kitchen sunga chun helper khat chu chuti ana hitan, hiche phat chun chef pa in James le Sam chu hiche helper a pang ding chun asei lhon tan. Sam jong chun thil khat cutting ding hi ahung um tan, ama jong chun agabol tan ahile amu thei lou jeh chun akhut hi ahin kiat kha tan. Hitia akhut akiat kha phat na chun athi hi along jeng in hiche pet don tah chun khatvei nia ana houloh pa chu alhai phei in aga kithopi tan ahi. Hitia Sam in akhut akiat kha chu chef pa in amu phat na chun, hichepa vang hin boina khat anei hi atin, chomkhat jou chun staff a umlou pen hin aman jong kongtong khat hi lampi in akoi in Sam chu akou tan ahile Sam jong chu ache tan. Sam chun phatcha khu amu thei lou jeh chun chef pa in hiche kongtong akoi chu amudoh tapon apeh kha tan ahile, hichea chun chef pa in jong hichepa in boina anei hi atin Sam koma chun, ipi boina nanei ham tin ngailutna neitah chun adong tan ahile Sam jong chun chef pa koma chun thil jouse chu aseipeh tan ahile chef pa chun Sam chu ahin lungset tan. Hitia na natoh nom mong mong ahile atin aman jong apui phei in hitichun thil bol ding dan ho chu ahin hil tan ahi. Chef pan jong ngailutna neitah a Sam ahil chu Sam jong chu atha anom in hitichun ahin he tan. Jing nikho hin amahon jong salen thim khat hi a-atsah tauvin ahile, jan hi a chef pa in ahil jeh chun chef pa in ahil bang bang chun aman jong abol in ahile, hiche lentah pi chu aman jong abong bong hi ahin soh in ahin at thei tan ahile, hiche lai kitchen sunga staff sese chu alung u hi adong lheh jeng tauvin ahi. Phat chomkhat jou chun Sam in jong aloipa James koma chun jan hi a o ajah nu, adeichat nu a o chu ahin ja kit tan. Hiche phat chun aman jong aloipa James koma chun, ahipoi bai, hiche numeinu chu atahsa alim amel itobang ham hin sei temo tin asei tan ahile, James jong chun hiche numeinu chu aga ve in atahsa chu khat khat in ahin sei in, chu ajona chun, ipi le numei kivatna von lou adang kihol jeng to atin ahile, Sam in ipi asei ham ahepon, ipi da em bai atin ahile James chun adongmapa toh aum hane tin asei tan ahile, hichea chun Sam chu alunggel anom mo lheh jeng in ahi. Phat ache chen ahile jan ahung hitan, jan hin James in jong Sam chu club mun khat hin apui tan, hichea chun nungah ni hitoh ahung kimuto tauvin, hiche akimuto ding chu Sam chu anom tapon, Sam anop lou phat na chun hiche numei teni chu James chun akimutopi tan ahi. Jing nikho hi ahung hikit tan, jing nikho ahin Sam le James jong reception hin ahin tousah kit tauvin ahile, Sam in amu thei lou jeh chun customer ho chu a room chabiu chu apekhel vel jeng tan, Sam chun akithopi tan ahi. Hitichun phat ache che in nikhat hi a manager pauvin Sam chu phat chomkhat bar a service bol ding ahin ahin lhengdoh kit tan, ahin koi kit tan ahi. Hiche laitah chun hiche numei adeichat nu chu adongmapa hitoh akikhen lhon tan. Adongmapa toh akikhen pet ahi jeh chun a-ong in, Sam jong chun chance lah ding atin, numeinu chu akimupi in numeinu kom chun, nikhat beh nilhah khat dinner bol khom hite tin agatem tan ahile, hiche numeinu jong chu anom tan ahi. Phat chomkhat jou a chun Sam jong bar sung chun alut tan ahile, bar sunga lamkai pau chun ju sun ding dan ho chu Sam chu ahil tan ahinla, Sam in kho amu thei lou jeh chun alamkai pau in ahilna chu amu thei pon, ahe thei pon. Nilhah hin aman jong aloipa James akipui in, apate restaurant bar sunga chun hiche ju sun ding dan ho thil ho chu aga kichuh tan. Abol til a chun athem pon, akichai in, ahinla abol bol in ahile ajona chun ahung them doh tan. Jing nikho hin ama jong anatohna mun a ache tan. Hiche lai muna alamkai pau chun Sam atahsa chunga chu ipi boina um am ti chu ahepon, hitichun Sam aju sun chu ave in adalha tan ahi. Hitichun phat ache che in ahile jan ahung hitan. Jan hin Sam in jong akimupi got nu chu restaurant mun khat a hin akimutopi tan. Hitichun akimuto lhon in, neh tui tahtah hi aki order lhon in, akihoulim lim lhon in ahile, hiche nu min hi Laura ahin. Laura jong chun Sam koma chun, cha kum 5 bep anei hi chu ahin seidoh tan. Sam in jong hiche ahet nunga jong chun kho asapon, hitichun akihoulimpi in ahile phat chomkhat jou a chun hiche lai restaurant mun a chun model nungah melhoi tah khat hi ahung lut tan. Hiche nu ahung lutna chun hiche lai restaurant a um jouse, pasal jouse chun ave asuhhel jeng uvin ahinlah Sam in kho amu theilou jeh chun ahepha pon, amu pon, ave pon. Hiche Laura bou chu ave in ahile Laura chun amitna boina aum umlou chu aman ahepha pon, ama bou avet jeh chun pha asa lheh jengin ahi. Jing nilhah hi ahung hikit tan, Sam le James jong ana toh lhonna mun, bar mun a chun aum kit lhon tan. Hichea chun James in jong Sam koma chun, Laura koma chu naboina chu nasei lou ham, tin adongin ahile Sam chun, kasei hih lai e, hoteng kasei vah ding ahitai, tin akipah lheh jengin. Hitichun amanin jong duty abol lhonin ahile hiche lai muna hung ho customer ho chu abei thei mong mong tapouvin jan lah sot thim tan. Amanin jong angah lel lheh jeng lhonin chomkhat jou chun James chu numei khat chun akoudoh tan ahile James in jong aloipa Sam koma chun, ana um tadi toh, ana boipi tadi toh, kei kapotdoh vang e, tin hitichun adalha tan ahile. Hitia adalhah pet a chun hiche lai muna alamkai pau chu ahung tan ahile Sam keuseh bou chu ana umin. Alamkaipa chun glass khat kinot chu agah ve tan ahile ngim asa tapon. Ngim asah lou phat a chun Sam chu anotsah kit in, anot jou chu ave kit in ahile ngim asa deh pon. Sam koma chun, hiche glass hi nanot theng tokah sea nahai lou ding ahi, tin aseipeh in adalha tan ahi. Hitichun Sam in jong glass khat chu avel avel in anot anot jengin chomkhat jou chun alamkaipa chu ahung kit in Sam koma chun, glass nanot theng hitam, tin adongin ahile Sam chun sei ding le sei lou ding chu ahe tapon. Hitichun athip chet jengin ahile alamkaipa jong chun adong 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 jengin Sam jong chu apao mong mong tapon. Ajona chun Sam chu ahung kisen tho tan ahile alamkaipa chun, hiti nahi ahile ipi ti customer masanga na um ding ham, tin ahouvin. Hiche ani vei channa ahitan, athum veina tengle warning um talou ding, direct a hiche laiya kona natohna muna kona kalahdoh jeng ding nahitai e, tin aseitan. Hitichun ama jong inlang ahin kijot tan ahi. Hiche ni jan a chun Sam chu a imu thei tapon, imu thei talou a chun hiche bou chu agelin, ipi ti kabol ahile hiche angimpa hi kahet thei ding ham, tin aboipi in ama jong chun glass chu agah khen jin ahile anen hi agih git na ahile anen ahin, agit hi ajan ahile angim ahi, tin ahin hetan ahi. Jing nikho hi ahung hikit tan, Sam jong adeichat nu Laura chutoh achapa chutoh park mun khat hin ache tauvin, hiche lai mun a chun achapa toh ball ahung kichem lhon tan. Ball akichem lhon na hin ama hin goal angah in hiche chapangpa chun ball apeh tan ahile Sam chun amu theilou jeh chun hiche chapangpa ball peh chu amu tapon, aman khel tan ahile Laura chun Sam in hitia amat khel chu abol thu danin agelin, hiche akho amu kichang theilou chu ahedoh naipon ahi. Hitichun phat ache chen ahile jan ahung hitan, jan ahin Sam in lang Laura le achapa chu a in chan chu agathah tan, achapa jong chu a imu tan. Hichea chun Sam in jong Laura ajipa toh akikhen lona jeh chu ajipa chun akoma jou asei sei jenga akikhenpi chu ahin, ama jong chun ama koma jou asei ding hiche aboina pa chu ana seidoh lou chu aki imchah kheh jengin ama jong chun agelin ahile, kei jong hin jou kasei hi o, atin, hitichun ama koma seidoh talou chun Laura jong chun Sam ache ding kona chun a kiss in adalha tan ahi. Jing nikho hi ahung hikit tan, Sam jong ahung thoudoh tan ahile hiche duty ache ding chu ana gei tan, agan athei bang chun akigongin duty mun lang chu ajon tan ahile, hiche nikho a chun ama aloi ho chu hiche manager pa hilouva hiche lai muna alamkai pau chun hilna hi ana nei tan, hitichun ama jong agalut tan ahile, alamkai pa chun, training nikho tah ipi dinga nahung gei ham, nahet chun a nivei ahitan, athum veina tengle direct hichea kona kikaidoh jeng ding nahi e, atin, hitichun atai keo chu tai jep lou dan chu ahin agah suhtai peh be in ahi. Hitichun phat ache che in nilhah ahin Sam anu le asopinu chun phone call hi ahin bol tan, inlangin ahin kou lhon tan ahile, apehpeh chun Sam jong inlang hin ache tan, in alhun ahin anu chun Sam koma chun apa chu Sri Lanka langa ache a jithah anei dan chu aseiyin, chule bank a sum sese akilahdoh dan chu aseiyin, asopinu chun Sam koma chun, henu in jong natohna khat hi anei angaitai, hilou ahile ikipoh theilou diu tai, atin aseiyin, anu chun, ken jong tohna khat kanei angaitai, ahilou ahile ikipoh theilou diu ahitai, nang jong natohna in hapan in hung pangin, atin akap jeng tan ahile, Sam in jong anu akap jeng chu apun lheh jengin asopinu koma chun, ka account a hon sum themkhat aumin, hiche khu nangni account a kahin transfer ding ahin, ken jong jinga konin part part time job bol pan tange, atin, hiti chun jing nikho a kon chun phat seh chun mun chom chom a sum lona hi ahin nei pan tan ahi. Sam in jong part time job ahin bol a kon chun ama hinkho jong chu ahung nom dom tan, hiti chun hiche lai restaurant mun a jong chun na atongin, mun chom in jong atongin, chule Laura teni nucha dingin jong phat hi apedoh in, hinkho hi ahin mang tan ahile, hapta khat jou nikhat hi Sam, Laura le achapa chu park mun khat hin akichem tauvin, hiche pet don tah chun Laura chu mun chom in aga potdoh tan. Sam chun achapa chu akicheppi in, hitia akicheppi pet na chun aloipa James chun phone call hi ahin bol tan. Sam koma chun, tuni nikho hi i hotel mun uva kichenna kin um hih in, hichea hi nahung lou ahile i manager pau lunga alunghan ding ahi, naphoh ding nanodoh jeng thei ahi, tin akou tan ahile, Sam jong chun che ding ahi ati tan, hiti chun Laura chu phone call abol in, Laura kom chun kache ding ahitai, kachena ding um e, hung loi chel in, tin akou tan ahile, Laura jong chu ahung pai tan. Laura ahung lhun a chun Sam chun Laura achapa chu aholmo tan, asam asam jeng tan ahile, Laura in Sam koma chun, hoiya che ahitam, atin ahile, Sam chun, kahepoi e, phone a mi toh kah a kihou kah a, hoilang gei ahitam kahetapoi, atin ahile, Laura chun, ipi hile akimvel a hol vel jeng ding chule em, hung tang hol hite, atin ahile, hichea chun Sam in phalcha khu amu theilou chu aseidoh tan, Laura koma chun, ken kahol jou lou ding ahi, kahol theilou ding ahi, khu kamu thei hih e, tin asei tan ahile, hichea chun Laura chu alung adongin, ama chun amasapen a chun achapa chu aga holdoh masa in, aholdoh jou chun agari sung chun atousah in, hiti chun ahung kile kit in Sam koma chun, tahtah namu theilou ham, atin ahile, Sam chun, henge, normal mihem a dinga 5% bou kamu thei, atin ahile, Laura in, hitia chu khu namu theilou ahile ipi dinga kachapa chu vet dinga nasei ham, kachapa chu thil khat hung ti khat tale iti ding ham, tin ahoh jah jeng tan ahile, Sam chu amitlhi ahung potdoh in, lunggel nommo tah chun restaurant mun lang chu ajon tan ahi. Ama jong ache chen ahile, hetman lou kah hin restaurant mun chu aga lhung tan. Restaurant mun alhun phat chun aloipa James chun, table thumna pa hon ana vet ding ahi, tin aseipeh in, hiti chun aga che lele in ahile, hiche lai restaurant sunga mi ana tam val jeh chun aman jong lampi ho chu ahethei gam tapon, mun khat chun ahung kisep lhu pah in, hiche lai a um ho chun alungdonpi uvin, tichun ache in, hiche lai ama vetna a ju adon diu glass a hin aga doppeh kit in, hiti chun aga thah tan. Hiche chun ache kit got in ahile, aloipa James chun ajah da tan ahi. Aloipa James jong chun Sam koma chun, ahipoi, tua nache lele ho chu ilamkai pau in navet vet jeng ahin, tua hi nahung lhuh kit nai tham, nahung boi kit na hile, hiche lai a kona hi nakaidoh tahtah diu ahitai. Hiche jeh chun nang khel in kei che tang kate, naloi khat kahi hilou ham, tin aseijin ahinla, Sam chu anom mong mong pon, hiti chun akichoi kit in ache kit tan ahile, hitia ache pet na chun asunga tou ho chun athanoppi uvin, akipahpi uvin, ahinla kichenna cake hi toh ahung kitatto tan ahi. Hitia kichenna cake toh kitatto phat na chun asunga tou jouse jong alung adong lheh jeng uvin, alamkaipa jong alunghan a kikah chun alung ahang lheh jengin, hiti chun Sam chu atuh in, namit thim ham, namu lou ham, atin ahile, Sam chun, kamit thim nge hih ding ham, kamit thim hi hethem le chun nahetthem ding ahin, nahetthem lou jeh a nahetthem lou ahi, atin ahile, alamkaipa jong chun seitam umlou chun Sam chu restaurant mun a kon chun ahin nodoh tan ahi. Hitia akichenna cake diu asuhset phat uva chun, alamkaipau chun hiche loi kom ngaidam akithum in, athah bol phatpeh ding ahi ati tauvin. Hichea akichen ding teni numeinu jong chun hiche amu chun alung ana behseh jengin, hiti chun akap tan ahi. Hiche nikho chun Sam in ahinkho a thil thum hi alhaso tan ahi. Khatna chu hile apa ahin, anina chu hile Laura adeichatnu chu ahin, athumna chu ahile hiche alungtup athanopna restaurant anatohna mun hi ahin ahi. Hiche laiya kona akaidoh jou a chun part time job ana bolna khat lele bou hi aum tan. Hichea na ahin tong kit in, hichea atohna hin aman jong louchang hi ana kipoh jin, ana ne jin ahile, atohna pasal khat pa chun, ipi dinga hiche nanei ham, aphapoi atin ana hil jin ahile, ama chun, thipbeh in chapang, natoh ding kitoh in, na ikin um ham tin ana houle jin ahi. Nilhah khat hi ama jong club mun khat in ache in, ju nasatah in adon in, alam in ahile, kho amu louna kikah chun ahung kham lha jeng tan, akham lha jeng phat chun miho atat lele tan ahile, club sunga kon chun ahin nodoh tauvin, apam lang hung gei in jong mi khat ahin tat kha tan ahile, hichepan jong alung ahang in ahin pehdoh tho tan ahi. Hitia Sam kham le luh jongle, kho amu kichang louna kikah a, miho in hitia ahin bol u chu pohnat aum lheh jengin, ama jong lungna tah chun ache in ahile, mun khat na chun, step mun khat na hin ahung kile lha tan. Hichea kile lhahna chun nasatah in akisukha in, amu mu uva chun amahon jong lou in hi alhut pai tauvin ahile, alangkhat a asopinu jong hiche ahet hetna chun Siam chu ahung ve pai tan, alangkhat a aloipa James in jong ahet het phat na chun hiche lai lou in mun a chun ahung ve tan ahi. James in aloipa Siam ahung vet vang a chun asopinu ana um jeh chun asopinu chu adei lheh jengin hoi asa behseh jengin aloipa ve talou chun asopinu bou chu aha vet tan ahi. Phat chomkhat jou hin Siam jong houthei ahung hitan, asopinu chun, Henu in tohna akimu tai, lungneo didi aum tapoi atin aseijin ahile, Siam in jong, Kei hi normal mihem banga kahin theilou vang ahin, tua hi alhinglouva kaum ahitan, alhinglouva cha dan hi kakijil angai tai atin asei tan ahi. Phat ache che in Siam jong ahung dam tan, ahung dam hin company khat hi ache tan. Hichea abol ding chu contact khat hi hiche lai mun a hi tou ding. Hichea chu abol ding chu customer ho toh kihou ding chu ahin, aman jong ahin ngapcha tapon. Hitia angapcha lou phat na chun aloipa James toh ana tohna mun mama a chun ache kit in hiti chun manager pa le alamkai pa toh ahung kimuto tan, amani koma chun, Sir, hichan chu thil kamu theilou, kamu kichang louna chu kana sel ahin, hichu kei set ahin, nei ngaidam lhonin. Ahinla tua hin last warning, last chance neipe kit lhonin, exam jong neibolsah in tin asei tan ahile, alamkai pa chun, Exam pass jongle chun nana toh noi ngai ngan ta tin aseijin ahile, Siam chun thil dang seilou chun lungset tah in last warning neipe kit in, last chance neipe kit uvin tin atoh ding chun asei teitei jin ahile, amani jong chun agel them lhonin hiti chun ahin noppi lhon tan ahi. Hiche jouva kon chun aman jong aloipa chu akihilsah tan, hiti chun phat ache chen ahile, a exam bolna diu nikho hi ahung hitan, amahon jong exam ahin bol tauvin. Exam abol jou chun Siam chun hiche glass ho chu a design hen lang aumchan thil jouse chu amin ho chan chu ahin seiyin, chuti louva jumin sese jong ahin seiyin, chule table gol ding dan ho jong, sitting bol ding dan ho chun ahin bol uvin, 30 minutes bou hi ahung kibat tan. Hichea chun Siam in jong achunga chun glass ho hi akoi nai pon ahile, hiche glass ho chu agalah in kinotel chu ache tan ahile, mun khat chun ahung kipal tan, ahung lhu tan, agah thei bang chun atho kit in hiti chun agah ve tan ahile, aloipa table chunga chun thil asan let let ho jong hi amu in, aloipa James in hiche table ahoi theina ding hin design nasatah hin ana bol in, ama a vang hi imacha jong aum pon, mi ho jong chun ataimo lheh jeng uvin ahi. Chomkhat jou chun hiche exam abol u result ahin phondoh nauva hin Siam chu amasa lang hoa abol dih soh kei jing jeh chun, hiche laiya akitup mo vanga chun amasa lang ho jal a chun apass sah kit uvin ahile, hiche apass sah thu chu ajah phat uva chun ama keu hilouvin aloi ho sese jong chun akipahpi lheh jeng uvin, athanoppi lheh jeng uvin ahi. Hiti chun phat ache che in nikhat hi hiche lai company hin party khat hi ahin mang tauvin, hiche party a chun amasa a ana hethem lou pa alamkai pa chun Siam koma chun, Siam, nang hi private company khat a kahet lut got nahi tin aseijin ahile, Siam chun, Ahipoi e sir, kei hi kaloipa James toh hin kapate khat restaurant a na katoh lhon ding ahi, hiche keini lungtup ahi tin asei tan ahi. Hiche nilhah a chun restaurant mun a chun Laura jong ahung tan, Laura toh Siam ahung kimuto lhonin, Laura in Siam koma chun, Ahipoi, kachapa in Siam toh ipi dinga nakimuto ji lou hitam tin eidongin, chule kachapa in, nang chu eini koma hi aum a hile aphai in, eini toh ikivop thei lhon e tia asei jeh a kahung ahi tin, ama chun chance khat hi Siam chu ana pe kit in, hiche nikho a kon chun amani jong ahung kilungset lhonin, ahung kingai lhon tan ahi. Hichea hin a movie akichai tan, ajona hin hiche lima hung kimu teni hi Siam le James ahi lhonin, amani jong tuni chan a hin akivop jing lhonin ahi. Hichea hin thusim akichai tan, tuni i movie u chu ipi tin nagel em, nalunggel comment a nahin sei dingin kahin tem e. Ajona chan ahin ve jouse nabonchauva chun kipa thu kahin seiyin, video thah ahung kit tokah sen ana ngah jing u hite.